Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog tsoom saib na. Txiv Siv Yis Ntuj Neeb na, noj qab nyob zoo koj thiab. Kuv tau muab koj cov video coj los share thiab coj los ua funny me ntsis, ua tas luv me ntsis, tej zaum yuav siab koj me ntsis koj ho muab kuv cem thiab los. Txiv Siv Yis lawv zam txim pub rau kuv thiab na. Kuv tau muab koj cov video coj los share thiab. Tsis tas li ntawd los kuv ho muab ua funny me ntsis li ntawd xwb, tej zaum koj yuav chim thiab tab sis zam txim pub rau kuv thiab txiv Siv Yis Ntuj Neeb. Peb coob coob leej muab koj cov video coj los txiav hauv TikTok, YouTube, Facebook, peb muab tso hauv tab sis koj tuaj hais rau kuv tias koj tsis txaus siab rau kuv es kuv muab ua funny loj dhau lawm no ces kuv thov koj zam txim pub rau kuv thiab lauj Siv Yis lauj. Kuv los share koj cov video no thiab. Tsis tas li ntawd los kuv yeej raws koj, kuv yeej saib koj tas li na. Es tej daim kuv nyiam ces kuv thiaj share thiab kom me nyuam Hmoob paub, kom me nyuam Hmoob kawm, kom me nyuam Hmoob xyaum thiab. Tej qhov koj hais rau phab ntsuj plig los yeej yog thiab ua no lauj. Ces peb muab ua tas luv me ntsis rau saum TikTok thiab Facebook, YouTube no los koj ua txiv lauj, koj zam txim thiab. Lwm tus mas lawv yeej ua tab sis nyias mam tuaj hais nyias. Ces hnub no kuv hais tuaj rau koj hais tias kuv txawm ua muab koj cov video share, kuv txawm ua funny tas luv me ntsis siab koj lawm los thov koj zam txim thiab. Koj txhob muab kuv rau txim thiab ua no lauj. Koj rau txim ces nim no tej zaum me ntsis yuav muaj kev txhaum me ntsis thiab lauj rau koj thiab lauj. Rau qhov tias kuv share koj cov video los kuv twb tuaj saib koj tshooj YouTube, kuv twb muab ob tshooj YouTube tuaj saib koj tshooj no. Ces kuv hais tuaj rau koj tias tej thaum uas kuv muab koj tej daim video kuv nyiam, kuv muab rub coj los ua funny los hais lus tas luv me ntsis siab koj los koj zam txim thiab. Txij hnub no lawm tod na kuv paub tias koj chim lauj. Ces kuv mam li yog yuav share no los kuv mam li hais lus zoo thiab, kuv mam hais qhov ncaj rau koj thiab ua no lauj. Ces qhov uas kuv muab share es kuv hais lus funny tas luv ntawd ua rau koj chim chim los thov koj zam txim thiab na. Koj hais tias muaj qab yeej mus noj cov share share koj cov video la, muaj qab yeej mus noj thiab. Muab koj cov video share mas cov hauv TikTok, YouTube no hais lus tsis ua ncaj rau koj no mas, kuv yeej pom cov hauv TikTok no tej tus yeej hais lus tsis ncaj rau koj na. Tab sis kuv hais rau koj hais tias kuv tau muab ua koj cov video share ua funny lawm no cas koj zam txim pub rau kuv na. Es kuv yuav tso koj ib daim video no rau qhov zoo zoo es kom me nyuam Hmoob paub tias koj hais tej lus no yog nyiaj yog kub, lus nyiaj lus kub no na. Es tsoom mloog tsoom saib peb mus saib Siv Yis Ntuj Neeb daim video no nws los hais txog rau ntawm uas xa xab nas Yexus ces tas keeb kwm los mus rau xa xab nas hauj sam thiab los mus rau lub nroog Minnesota, California no, xyoo 2026 mus dej yuav nyab thiab yuav muaj khaub zeeg cua no na. Es nej raws kuv qab los peb mus saib tau na. Es yaum coj caw nej tig nej lub caij lub nyoog los koom kuv hnub no peb mus saib tau Siv Yis Ntuj Neeb daim video no na. Es Siv Yis os, siab ntev na. Vaj xob vaj zaj mas nrhiav ntev txhom ces thiaj raug rau lub teb lub chaw neeg raug ploj raug tuag tsoo tim uas ntau zaum no zoo li lub rwj lub aw ncu raug rau cev nqaij daim tawv ces tsis muaj leej twg yuav muab tau cov tshuaj los kho. Hais npaum li nco ntso kom zoo ua ntej koj txoj sia yuav tu na. Tib neeg ntiaj teb phem heev hauv nej tus pob txha lwj tuaj lawm ces nyob tos tuag xwb tsis txhob quaj na. Hais tau ntau yam tab sis kuv hais ib co lus zoo zoo no xwb os. Yog kuv hais cov lus yog li tsab keej qhia mas nej tuag tseeb tseeb. Tam sim no cov nyob Vaj Qaum teb no tsim txom kuv pab neeg ntau dhau heev lawm. Cov mus lawb dab los ua dev thawj thiab hais tsis sib haum. Cov niag kev ruam ntseeg luag, luag muab nyiaj ntiav cov niag lawb dab, cov niag neeg kho siab, cov niag neeg tu caj tu ces. Cov no tsis yog dev liam txwv os. Dev liam txwv mas nws mus nkag los qab rooj xwb. Cov ntsej muag lawb dab no kuv twb muab tshem tag lawm. Nej twb paub tias thaum 1660 Vaj Pov los coj ntawd, muaj cov lawb dab tuaj ntxias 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 muab nyiaj ntiav nej, muab nyiaj ntiav nej, nej mas ntshaw noj ntshaw haus. Zaum no kuv muab nej txiav tes txiav taw dam tas nej los sib cav sib ceg. Nej tsis muaj qab hau nej mus tsis tau qhov twg. Nej yog dev liam txwv, nej yog neeg tu caj tu ces. Niam thiab txiv, kuv mus txheeb ntawv mas cov niag lawb dab ntawd phau ntawv muaj nyob pem kuv lub niag, luag tias rooj txiav txim no yom. Kuv muaj rab ntaj txiav txim nyob rau tsho tsuj tsho npov. Yog li no, kuv hais rau nej hais tias phau ntawv lawb dab nyob pem, ces txhais tau tias yog nej ua neeg zoo, nej los txog rau thov mas kuv mam li txheeb ntaub txheeb ntawv saib nej puas muaj qhov zoo na yom. Cov niag lawb dab ntawd ces niag txuas txuas quav tam sim no ntuj muab tshuav ua nws cov niag Hmoob tsuaj, cov niag Hmoob kob huam. Nej twb pom Txawj Vaj mus tsis tau qhov twg. Nej twb pom Kaus Nais Ham Choj lawv cov no lawb dab. Hmoob Lees mas Hmoob Lees mas lees luag dej nuav, cov Hmoob Lees cuam na. Nej paub cov Hmoob Lees cuam no mas lees luag tej dej nuav. Cov kuj tias Hmoob Lees cuam cuam no mas ruam thiab. Nyob rau ntawm poj Hmoob Ntsuab yawm Hmoob Lees ces kuv twb muab txiav txim cab coj mus tua pov tseg. Cov Hmoob Lees thiaj li tsuas ruam thooj plaws lub ntiaj teb no. Nej tsis tas qw qw ces cem kuv, kuv ua kuv txoj dej num tiav lawm nej tuag mus, kuv tshuab ib zaj qeej ntawd muab nej tso rau kom dab laug Vaj Xob muab nej tshem mus kom tas rau cov Hmoob Lees, cov Hmoob nyob ntiaj teb no tshem mus kom tas. Tsis pub nyob muaj ntxiv lawm, daim av no twb kub hnyiab lawm. Neeg tsis ntev no me txaus tas ntsoog tas, tsis ntev no Sacramento, Fresno ntsoog tag nrho lawm, ntsej muag Hmoob Ntsuab. Nej saib dua. Qhov no yog nej tsis tawm tsam kuv ces kuv tsis muab nej tua pov tseg thiab. Yog nej tawm tsam kuv dhau txoj cai lawm ces kuv muab nej tua pov tseg. Nej twb pom kuv muab Nom Pov ntsiab Nom Pov puas tsuaj. Nej pom niag Zeb dev na, niag Zeb dev yog niag Zeb yog lawb dab na. Nej paub Hwm Yej na. Nej paub tus txiv dev Nuj Kas no mas nkag nrog pab twg mas tsis haum cuab ntses kaus na. Nej paub ploj ntsej muag yog cov ntsej muag tsw lwj tsw qias, ua cas tsis txawj tu siab na. Kuv muaj cov neeg ntaus tau neeg tua tau neeg, kuv coj lub neej los koj tsis ua koj zam kev xwb. Koj tsis zam koj pom Nas Ntxhwb ne, Nas Ntxhwb tawm tsam ne, Paj Pob Tsuas ne tawm tsam, Qau Ve ne, Ve Vaj tawm tsam ne, cov no ua li cas lawm? Ve Vaj no mus siv, lawv hais tias Li Nyoog na, yog Li Nyoog na, yog Li Nyoog na, yog Li Nyoog, yog hlob Li Nyoog na yog. Lub npe no lub npe muaj coob muaj tshis nrog kuv peeb neeg. Koj paub hais tias niaj hnub nim no ne lawv ua tau dab tsi? Ua neeg qau loj qau phle pim loj pim tso lawm yuav tsum paub qhov yeej qhov suab hos. Yog koj tsis paub cov no muab koj tua pov tseg, kuv nyob ze ces ntaus kiag tua kiag pov tseg mas hais hos. Amelikas zam kev lawv tsis zam kev, dab laug Vaj Xob muab nws hlawv li hlawv Los Angeles ntawd. Nej paub, peb ua neeg nyob ntaus tsis tau tua tau mas hais tsis ua. Cov ntsej muag dev no, kuv muab lawv Nas Ntxhwb ne tuaj foob kuv txog ntua hnav tub looj dev ntawd tuaj thiab ne, tuaj foob, cov neeg lawb dab no foob kuv thiab ne. Cov Amelikas thiab ne, lawv muaj peb tug Amelikas thiab nrog ob tug Hmoob thiab no. Amelikas qhia kuv li ntawd. Yog tias kuv muab Nas Ntxhwb teem txim ne, nim no mob mob Amelikas tus qau Amelikas ntxub ntxub kuv txoj kev ua neeb los kuv tsis care. Kuv hais tias kom tuag muab Vaj Xob kom nws ua plab plab pem ntuj kom daw daw na, hnub no mus txog caij yuav tsum tua pov tseg na. Nej nkag siab, ua neeg nyob qau loj qau phe pim loj pim tso lawm, tus Hmoob twg yog tsis noj lus tsis mloog hais muab nws tua pov tseg kiag dab laug Vaj Xob lawm. Hnub no koj yuav tua ces tus tua, koj tsis tua kuv muab koj nqis rooj no hos. Koj paub tias kuv yog tus tswv, kuv yog tus tswv, kuv hais li cas kuv los ua neeb tua dab Ntxwg Nyoog lawm. Peb pheej muaj teb muaj chaw los txog hnub no lawm, tus Hmoob qhov tawv twg tsis mloog kuv hais kom nws tuag, cav tsheb mus tom kev mas kom tsheb ntxeev lawm, tuam thawj poob lawm thawj poob. Ua kom tau lawm nej thiaj li tau noj tau haus lawm, puas paub? Cov ntsej muag tsw lwj tsw qias no xam xaj nas mas sib ntxub tshaj plaws. Nej twb pom lawv hais tias Isalami mas heev tshaj plaws Isalami na. Nws ua tas nws nab thib tsis tau li, huab tais Xob lawv muab tshuav tas. Los mus rau Christian, Christian, Christian ua los mus tsis tau, Xob muab tua puas tsuaj tas. Los mus rau Buddha, Buddha los ua los Xob muab tshuav muab tshem tas. Nej paub, los mus rau Catholic ua los mus tsis tau. Cov niag kev cai quav qau no na, nws tsis nkag rau yawm xob xwb xab laus, tsis nkag rau niam thiab txiv rooj ntaub rooj ntawv. Thaum kuv los hais no dab laug Vaj Xob, koj plawv plo xwb xwb li os, tsis muaj qhov tsum li ntawd. Dag tsis tau lawm, lub caij no dhau sij hawm. Laj mej pej xeem yog tus neeg ruam neeg ncaj neeg ncees mas tus ntawd yuav tau nyob raws txoj cai, thiaj tsis txhob muab hlawv na. Nrhiav teb nrhiav chaw nrhiav chaw rau lawv mus na. Cov uas hom kev cai qib tsib no mas yog cov uas kev cai Yexus na, yog Yexus Khetos na. Cov no mas dag kawg nkaus. Nej twb paub tias Yexus ua txhaum, Yexus thiaj li mas txiv yawm Vaj Nruab Ntug lawv muab teem txim es txhawb mus theej ntiaj teb no lub txhoj lub txim. Ib tug neeg twg yog ua txhaum lawm, siab phem lawm, mas qhov ntawd lawv yuav tau muab tus neeg ntawd mus nyob txim ces dhau ntawd ces tus neeg no nphau nphau cov teeb meem los rau Amelikas. Ces tam sim no Amelikas tsuas tsuas Amelikas mas hais tias Amelikas mas kho tsis tau lawm, tam sim no mas ntuj muab hloov ntuj muab tshem, dab los muab lawv ntsiab tas. Tam sim no mas Amelikas mas phem tshaj plaws na, hais rau nej paub lawm. Nyob lub ntiaj teb no, nej txhob hais lus phem rau kuv, txog thaum kuv zaum rooj zaum tog mas nej mam mus nyob nej lub txim, qhia nej paub lawm. Kuv yog tus tswv os, kuv ntaus tau tua tau dab swb lawm, lub ntiaj teb no kuv hais tias kuv yog tus tswv ces nej mloog zoo zoo, nej tsis txaus siab ces nyob twj ywm txhob cev tes tuaj yog. Yog nej cev tes tuaj li Nas Ntxhw thiab Tub Looj Lauj thiab los mus rau cov me nyuam laib no na yog, ces nej tua txawj txawj li ntawd, lub caij no kuv tsis ua li na. Nplog mas Nplog ces tsis ua, Hmoob lus ces kuv tsis zam txim no mas. Kom nej paub li no, qau loj qau ple, pim loj pim cog pim ntxib, lawv yuav tau paub yeej paub swb, ces tsis mas tua pov tseg os. Yog nyob ze ces kuv ntaus kiag xwb na. Nas Ntxhw thiab Tub Looj lawv cov no mas yog nyob ze ces kuv ntaus kiag xwb na. Kuv ntaus ib nrig xwb ces nws mag li no. Maum Nkauj Liag thiab txiv yawg Koob Tswv Tseem Tso thiab Vaj Xeem Ntxhais lawv tias, thiab kuv niam Nkauj Zuag Paj na, kuv poj niam niam Nkauj Zuag Paj na, lawv tias peb mam muab nws xyuas no ces ntsiab nkaus tiag lauj. Nej pom lawv muab ve ntaus nram tsiab peb caug, ve mas thab plaub kawg li, nws cem kuv poj niam lauj. Nej pom Nom Pov ne, Nom Pov tias kuv, nws yuav muab kuv ncaws kom kuv noob qes kaw, nws yuav muab kuv poj niam ncaws kom txoj hnyuv pim hlauv no lauj. Yog nyob ze ces kuv ntaus kiag, kuv foob Nom Pov na rau Amelikas na, Amelikas mob mob qau na, Amelikas kom kuv cia li nqis nrad mus foob Nom Pov, Nom Pov muaj Nom Pov niag qau xwb na. Cov teeb meem no tos kuv cem nej lub pim, cem nej rab qau, nej tsis tsim txiaj ntev los hov, tsis yog 75 txog qhov no, tsis yog, puag thaum 103 104 105 ntawd los lawm. Nej tuag zoo dua na Hmoob Amelikas, muaj qhov qab yeej mus noj ntawd, nej txhob qw qw os. Tsis ntev no ces Minnesota, Wisconsin, mus rau Green Bay, mus rau North Carolina, lub ntiaj teb no ntsoog tag nrho, tuag tag nrho. Los ces tham meej meej li no, nej txawm tsis nyiam kuv los Tswv Ntuj xaiv kuv lawm, kuv los ua kuv txoj dej num tiav lawm ces kuv yog tus tswv, kuv muaj qhov ntaus tau tua tau pov tseg. Kom nej paub li no, tus twg ua txhaum ces kuv hais tias ntuj tua los mas no ces tua kiag. Thaum lub ntuj ua txawv txawv li no ces nej yuav tuag tag os. Saib zoo qhov no mus tom ntej os, nej yuav tuag tag os. Kuv tsis dag nej, ua neeg nyob koj nyob daim av no koj tau hais cov lus qhov ncaj no yog ua ntej pov thiab yog muab nej tua pov tseg. Cov Hmoob Cuam no mas Amelikas ntxub tshaj plaws qhov uas kuv kom ntuj ntxeev tag qhov muag, peb tus nom no los muab teb tas phab tas pheev no mas nej yeej ua txhaum lawm no mas luag thiaj ntes no mas. Txawm npaum li cas los nej txhob txhawj tag ntawm kuv, ntawm kuv li mas kuv muaj qhov khov heev, kuv twb yog tus muab tus nom no hloov lawm ntag. Nej tseem tsis to taub, qau loj qau phe tsis paub li. Kuv muab cov Amelikas no hloov muab lawv do tas lawm. Nej tsis to taub li, qau loj qau phe, pim loj pim cog lawm cas tsis to taub kuv cov lus no lawm. Ntsej muag Hmoob Cuam, hais lus hais kom zoo me, hais kom yog me. Kuv sim kuv muab qhov ntaus neeg tua neeg li. Koj tsis to taub kuv cov lus ces yog dev koj yog dab xwb no mas. Hnub no kuv muab nws do ua nws puas tsuaj tag. Qhov ntawd yog tim li cas kuv thiaj muab nws do? Kuv yog Tswv Ntuj leej tub ne, kuv hais kom nws ua zoo nws tsis ua zoo ne. Niag Kamala los mob mob pim, Kamala Harris mob mob pim, kuv kom nqa nyiaj tuaj rau kuv them sab them ntawv tsis nqa li, nws tseem muab nyiaj mus ntiav cov tub paj ntsuag kom lawv tuaj ua yeeb yam es kom neeg no txaus siab rau nws, niag pleb tawg tas li mus dev no na. Nws xav yeej mas koj yuav tsum siv tus neeg teev ntuj tej sab tej ntawv rau lub ntuj mas koj tus Kamala no thiaj yeej os. Nancy Pelosi los phem tshaj plaws, kuv thiaj txiav txim siab tsis pab ib tug leej tug twg. Phem tiag tiag. Tus Donald Trump no kuv tau pab saum ntuj muaj ntuj pem teb muaj av, nws ntsej muag qau tswv neeg no nws tsis ua lus, kuv thiaj li muab nws tib rov qab nws thiaj ua phem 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 rau lub ntiaj teb. Nej kho tsis tau, nej ua txhaum rau kuv. Nej puas paub tus kwv tij Hmoob Vaj nyob tom Wisconsin hu tuaj quab yuam kom kuv ua kom tus Donald Trump no kom yeej na, Kamala thiaj swb lawm na. Nej puas to taub, nej puas muaj pob ntseg na Amelikas quab deb? Ntsej muag plhu ruam. Kuv pab tau koj yeej koj tsis noj lus, kuv tso nej los sib ntaus ntawm Elon Musk los teb Donald Trump, Donald Trump los teb Elon Musk, JD Vance yuav mag teeb meem loj ntawm no mus tom ntej na. JD Vance koj tsis hais lus ncaj na, koj nqa nyiaj tuaj rau kuv es kuv tsuas ntaub tsuas ntawv na, nyob lub teb chaws no qau loj qau phe sib txib lawm no, tswv ntuj yog tus tshuab siav tshuab pa no, teev pem pim phem qau thiaj xeeb rau me nyuam Amelikas, YouTube, Google. Nej puas xav paub hais tias xob twb yog muab lub satellite sau tua pov tseg? Tam sim no kuv yog tus ua teeb meem rau kom Russia cov plaub ntug ntawd tsis txhob muaj leej twg hais tau li. Kuv twb muab nws cov plas ma nus tshem tas lawm. Nej tsis to taub os. Nws yeej khav kawg nkaus hauv nws tus plawv qau tuaj los nws yeej ua tsis tau li. Tuaj tua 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 kuv cov neeg nyob tom hav zoov Amelikas, koj tsis to taub, kuv kom ntuj ua ces tau los mas. Yuav li no xwb, ua neeg nyob txhob phem phem hauv tus plawv qau tuaj lawm. Amelikas mas tas keeb tas yim txwv rau 2000 xyoo. Hnub no peb los muaj hwj tsav, yog tsis hwm kuv tus Vaj Xi no ces tuag zoo dua na. Kuv tsis pab nej lawm, bye bye. Kuv tsis pab nej os, YouTube, Google, Facebook, nej cov neeg txawj neeg ntse, nej tsis pab kuv los tsis ua cas, kuv tsis ntshaw na. Kuv tsis ntshaw na, yuav txhob tab kaum kuv na. Kuv kom ntuj txiav txim ua nws, zaum no mas nej kho tsis tau. Yuav cia nej los sib ntaus sib tua ntawm ko taw mus, kuv tsis pab nej, kuv tsis pab nej. Kuv hais tias kom ntuj txiav txim ces txiav txim lawm, zaum no mas kuv tsis pab nej. Tuag zoo dua na, ok, tsis muaj thawj thiab na, sib ntsib dua.